Awacci. Aha. Aya. Pero. Nena giri. Ai. Oh, oh. Anyiko cok boti, Lubangana. Yabiwa yo maber ma oi polo. Wun ducu mubino i kabedo man, an ajolowu pwoyo bino, walokke i lega i pot karatac 15 ka ma wacako iye legawa me otyeno-ni. Abingut, abia bot Abana, abiwaco ni, Aba, dong abalo i nyim polo, dong pe amyero kilwonga ni awodi. Ka wawaco ni wape ki bal, wabwolle abwola kenwa kun ada pe tye i iwa. Ento ka watuco balwa, Rwot Lubanga genne dok opore, bigonyo bal mewa dok bilonyowa ki i kom gin maraco ducu. I nyim Lubanga kare ducu, makato ducu omyero watucgi i kare ma wacokke kacel ka pwoye pi gin ducu mabeco ma en omiyowa ki cinge, ka pake bene pi dit mere, ka winyo lok mere maleng, ka legge bene pi jami ducu ma myerowa pi kwo me komwa ki me tipo-wa. Pi meno abao doga bot wun ma wucokke kany, ni wanyiku cok ki nyim komker me kica me polo, an kwedwu ki dwan me mwolo ki cwiny ma olony, kun wan watuco balwa kacel. Pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Gin ma watye ayubbe pire-ni, gin ma i agikki wamito ni wabed tye kwede. Wer-ni owaco ni wan kine mukene wawoto i te kare matek me can, ento kiwa i nino mo, litinowa me amara ki me awora i nino ma gin mo maber bitimme, alokaloka bibedo tye i kwowa. Litinowa ni eni gucako ma pud nongo gitino nongo bene pe gingeyo, litino bene nongo gingeyo ni kibikelogi i cako kwan me nursery. Kombeddi gucako kwan me nursery K1. Paka gugik kwede dong i K3, tin dong gitye ka kwerogi kwede i rwom me nursery. Meno pe tyen lokke ni dongo dong ogik kenyo. Dini ma gicito i primary kityeko, secondary kityeko, kicito dok kimedde ki kwan ka mukene. Meno gin ma tye i kwowa. Dong tin wan wabi nywako kun wakubu ki gin ango ma Lok pa Lubanga waco i kwo pa dano acel acel. Dong wan macalo Lukricitayo wadongo nining? Wan macalo Lukricitayo wadongo bene ma lubbe ki kit acalo jo ma pe gin Lukricitayo bene gidongo kwede. Wan ma watye eni-ni wan mukene Lukricitayo, wan ma watye eni bene wan mukene pe Lukricitayo. Jo mukene kilwongogi ni lukamfiri, onyo ka giwacci gitye ki leb mukene kiwacigi ni lukamfiritayo. Ego-ni tye i yo kwo pa dano weng me dano tye adongo kwede. Dong macalo wan wadongo, Litino pa Lubanga. Lubanga omiyo kwenane botwa ma omiyo eoni macalo ciko, kun cikowa acika. In ka gitye aciki, tyen lokke ni kimito ni ilubi. Kono imito onyo idegi, omyero ilubi pien meno cik ma kiciki kwede ni itim kumeno. Oweko i kwan ma wan wakwano i buk me Nwoyo Cik, ma en aye buk me abic pa Moses, owaco ka maleng ni Lubanga ocikowa, enoni obedo i kin cik madito ma Lubanga ocikowa kwede. Kono watye gang, dong macalo dano, kono watye ka wot i yo, macalo dano mo keken, kono wabuto oko piny, ka teke te wan watye ka dongo, tye jami ma pigi tego ma kiwaco itwa ki leb ngo ni essentials, jami ma kadi dong gingo pigi tego i kwowa wek kwo omedde anyim, jami ma pigi tego, me aryo aye cam, ka dong me adekke obedo man ma kiwaco ni nongo lyeto kom onyo exercise. Jami adek enoni wabinywakogi iye. En aye tin wabicikke iye wek wadok kwede gang wamedde kwede ki dongo ci dongowa obed i areas ni egoni. Dong macalo lok pa Lubanga waco ni kwo mito jami adek egini ducu ka wek kwowa obed maber. Wa kom bene mito jami adek egini ducu ka wek yomcwiny ki nituco pil onen. Dong macalo Lukricitayo, gin gidongo i yo ma wan wawaco-ni. Lubanga bene mito ni wan wadong kumeno ka wek i agikki me kwowa, en Lubanga ebed ki kare me rotowa, me nenowa, ki me dwokowa Ka miyo I kit macalo Lubanga gin ango pwoyo, ma en ento Lubanga pe nyute omiyo i i kit cingwa macalo me lobo nyuto pwoyo ni kwede. watiyo Nyute nio i i kit ma agikki. Lubanga pwoyo, pak ki nyute Kore i ki kit ma bongwa lobo pwoyo. lunyodo ma co wa Nyute ki i ma kit ma mon Lubanga pwoyo ka en pe aye watoro cingwa wunu mwollewa kacel, ki latin obidongo gwokkewa. ni obibedo ka rem i kwone. Ka pe orem ki i school fees, ci obirem ki mar pa lanyodo ma laco onyo obirem ki mar pa lanyodo ma dako. Ka pe school fees, ci obirem ki wat pien in pe inyuto ire wat. Lubanga wek wageni kare ducu me kwowa, ci bene wabibedo ka geno litinowa. Wageno wa jo ma wan warwatte kwedgi, wageno wa jo ma wateno kwedgi kwot i lok me dongo pa litinowa. Deyo ki woro ki pak wamiyo boti i winywa man, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Wadongo cingwa matek, wapwoyo Lubanga. Wapwoyo. Lunyodo kacel ki dano ducu ma watye i kabedo man, man bedo cawa ma pire tek tutwal botwa pien ka wan wamiyo gum ki litino, nongo watye ka cobo lok pa Lubanga. Baibul wacciwa i buk pa Marako cura 13, cenge 13 ocito kwede anyim ni, Yecu Kricito otingo litino-ni eni-ni i kore, ci ominigi gum. Eni-ni wan watye ka tingo litino eni-ni me miyone i kor Lubanga. Lubanga eni-ni weng watingogi wamiyo ki litino man boti. Ni Lubanga i kite calo mitigi tye, cwinygi bene pukke, yo me kwangi obed atir i nyim komkerni me kica. Tamo ni ago wer-ri pien angeyo jo mukene cwinygi obem kenyo ma Mogo bene ceng cabit kong gicito i gang lega ni ka lega rii kuman ci twon lega obedo. Ento pe iwek atematema me lobo oroti ki i lubo kor Yecu kuman ba. Ki wan tye atera kono ayoko ki an kikoma. My name is Lagu Sarah. K1 is singing for Welcome, welcome, our dear teachers. We are happy to see you today. Sit down and listen to us. K1 is singing for Kit dong in lanyeko ma dong in lanyeko calo ngo wang ikoyo ki cira. Nen, ma gitye i dore kenyo ki ban, ci inongo ni kwan kara omyet me ada. Joni ojuko wa tukutuku pe kato. Gitye i dore mot twon gurli me giwa. Awoto mere muleme pi pika jwi wegi i dek kany ki makar otwal i dawa parking. Ento inge ni kwan dong kara mit ada. Ee tin dong en jwi oyelo wi dano i kingi kong tin ikato ineni ee. Nga wek pe ikwan. My name is Ahmed Cruz. I am I am the boy of this school. Of this school. That's a good Sandra. Fish. The chief gay. The director of the school. Teacher of the school. Teacher, parents, guardians, I'm not for the children. I'm not for the person. I am very happy to see you. Where are young people? We love you so much. When you go back home. I say all of this. I say all this. I'm not too mother. We say was an achiever. May God bless you. Thank you. An ka kwe dong kong. Gin ma dong myero aye cenne. Lutino onywano yat leb mono wa ginywano lagonye awer wa yo ka bino. Ci adida ni in lanyodo mo adida olo ongona o ocake ki pa ibona ongolo o awac okato obino omoti ooyo pa tiko ka ongolo odwanyo oo ka ma naka yam latin nongo peya ogonyo leb mono ike pute ee pud awinyo tino aye ni oco pe. SMC Committee ni komiti pa SMC omyero won kom LC1 obed tye. I dyere ma watye ka nenone ni watye bene ki lapwony acel tye bene macalo cik ni lawang lapwony mo kadi acel omyero obed i kinwa. Mukene gitye kit macalo tye kwede ni wan ongeyo pi jo ma gingeyo. Apwoyo tutwal wac ni wek kingeyi. Ki kor Yecu Kricito, an ladok i lwongo ni Acora Gloria. An aye atye ka ren me School Management Committee. Apwoyo. Lubanga ber kare ducu, wan dano kono pingo kicel kicel omyero obed jwi? Apwoyo matek. Ma atye lok inyimwu eni en aye kilwongo ni Teacher Proscovia Dong ento aywek ki nying ni Teacher Prossy. Apwonyo KI1 ki dok akonyo ki KI3. An atye lawang lupwonye, apwoyo matek. So an nia gilwongo Okuru Walter, LC one me Konye Kwaro. Tyen lok me acel mumiyo wan olwongo iye wun macalo jo madongo i kwer pa lutinowa-ni, en aye me nywako cwalo lutinowa laenni i nino macalo tin-ni i kilaci acel ma nongo watye ki yomcwiny. Wan pe waromo wetowu pien mukene oringo i dye gudi kany ci wa joni lugwok kuman gitye ki twon yomcwiny ka kaka eni ci pe guwacowa pingo. Tyen lok mukene ma oweko wan olwongowu me bino i nino macalo tin-ni i kabedo-ni eni, en aye me nywako lok madok i pwonnye. Pe wabino ka telle i lok madok i pwonnye, ento myero wanywaku lok. Lubanga ominiwa ryeko ma lamal wek wanywaku lok madok i pwonnye i rwom ma malo, kit macalo waneno to lobo me kwan i kabedowa dong tye kwede. Ci watamo ni ka wagure kuman, ci wabinywako i rwom ma lamal ki ngec mapatpat ki kabedo mapatpat ki dog tic mapatpat ma wan oa ki iye-ni. Lok me adek ma oweko wan olwongo wun kany en aye wan oa ki i kabedo mapatpat kit macalo aa ka wacone kwede. Wan bene watye i dog tic mapatpat, wakwano bene level mapatpat, wakwano bene jami mapadi padi. Pien romo, dano romo kwan ento ma pe kikwano jami acel, pe kiduro weng ka kwano jami acel-li. Tyen lokke ni nongo watye ki ryeko bene mapat pat. Ci i kabedo ma wan odok iye mapat pat-ti, walwongowu bene wek obin wumok gin ma kany ci wucit wucat lokke woko kunnu. I apol, entitled parent, thanks. Parents, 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 buy our uniform, pay our school fees, we don't want to be on the street. Ka dong pe iniang penya ca mo agonyi. Perem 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 buy uniform pay school fees. Drinking too much leave it. Amito ka akwany kare ami ki dano weng onyuteo. An nya kilwongo ni Akello Annet, atye head teacher me Future Hope Nursery and Primary School. Ajolo wun weng i yub matin-ni. Apwoyo. Kipwo Yecu Kricito, an kong nye adong piny tedi lapwony me Future Hope Nursery and Primary School. Rubanga ber kare ducu, en ki reno. An nye aloyo Sarah, lapwony me Future Hope Nursery and Primary School. Kipwo Yecu Kricito, an ki nying kong kilwongo ni Adi Alice, atye lapwony me Future Hope Nursery and Primary School, Apwony. Kipwo Yecu Kricito, lwonga ni Lonyero Sharon, lapwony me Vine Cross Nursery and Primary School, apwony K2. Kipwo Yecu Kricito, an nyinga gilwongo ni Akongo Stella, atye lapwony me Future Hope Nursery and Primary School. Aleluya! An ki nying lwonga ni Acel Lilian, atye lapwony me Ben Cross Nursery and Primary School. Apwonyo K1 ki K2. Rubanga ber kare ducu, wan dano kono? Ok, ki nying lwonga ni Akon Daphine. An atye lapwony me Vine Cross kany, apwonyo P2 ki bene dok abedo lalub kor head teacher. Apwoyo binowu. Ipor Yecu Kricito, An kong ki nying lwonga ni Oroma Harriet, atye lapwony me Future Hope Nursery and Primary School. Ipor Yecu Kricito, Lubanga ber kare ducu. An ki nying kilwonga ni Auma Nancy, atye lapwony me Ben Cross Nursery and Primary School. Ipor Lubanga ber ki nying lwonga ni Proscovia Adong, atye lapwony pa K1 ki dong akonyo ki lapwony pa K3. Apwoyo matek. Ber ipwo Yecu Kricito. Man acayo John Bosco, an atye okeny i kin jo-ni, an aro keny kom lawot odongo adonga. An aa ki i Pica-o, me adek, me angwen, lawot acel odongo ki motoka, ma awobi bene, ipwo Yecu Kricito. Mukwongo amito ajol welowa me awora, Lakwed TV ma tye kedwa kany kombeddi-ni, Directors, lunyodo ma megwa, Staffs me Vincross ki Future Hope Nursery and Primary School, ki dong lutino kwan ki dong wele. Mukene me awora ma gubino i kinwa kany ento waraga pe onongogi. Cwinya yom tutwal. Lunyodo waculu kwan pa lutino. Atamo ber ne wutye ka nenone tin, ber pa culo kwan pa lutino. Wucul kwan, pe ikel latin ico ci dong iweko, pe bene ilubo wa kore. Ikelo ci dong imiyo ki ikona calo latin angato mo, en latin ma megi. Apwoyo tutwal pe ticca Future Hope Nasaran Primary School. I cukul man, jami mabeco ma wanongo, nongo achievement ma megwa i mwaka-ni, me acel wabedo ki lutino, lutino ma kikeliwa walwenyo kedgi alwenya tutwal. Ento amito waco ni lutinowa-ni giromo kwan maber adada be dok gicoyo maber. Leb munu i gang kwan man, ka an lapwony leb munu ma acung atye i nyimwu ka lok-ki, ki bota pud a grading ni gitye i good ma nyuto mi o i mwaka manyen ma wacako ni no olo rwom gu oyito ocito anyim. I smartness a ka waneno lutino Vincross weng tye ki uniform a mo ma uniform orem ki i kome peke. Atamo ni apwoyo lunyodo pi yelle matek, wapwoyo tutwal. Kite wa lupwonye bene waneno smartness, rwom smartness gitye o maber. Atamo ni wadwoko pwoc madit bot director me neno ni lupwonye bene ka idonyo i cukul oneno ni lupwonye oweko ngat mo owacci ni mwaka manyen wabicoyo wa lunyodo i kei wan. Wan watye atera ento nongo komi omyero iwot kwede pien kom ma tye ni pe gurwatte kidi. Watye ki lutic abiro ma abicel tye lupwonye. Acel tye latedo. I wel lutinowa kite waero kwede kwan i first term, waero ki lutino pyerabiro wiye abic. I second term wayenge manok wadok, ento amito wacci ni en adong waloro ni watye ki lutino pyerabicel wiye abic. Atamo apwoyo tutwal, ape ki lok madwong me awaca. Ka ibedo kany, bed agonya pien Great Area macalo LC1 dong ojolowa. Apwoyo. Before you hear our P1 members read a poem entitled Education. Thanks. Education, education, education. You are a biggest district, long but sweet, for building all time of teachers, doctors, pilots, engineer, and many others. Oh, education, you open my eyes, open my door to success. 5 Igorona, thanks. Tumo DJ la Johnny in koni amwomi komi gijuko ajuka. Apwoyo tutwal wonwa me tipo, welo me awora i nino matin. Dano ducu i rwom mapapat, apwoyowu dok ajolowu bene i adwol man, eni adwol ma mera. An apwoyo tutwal omera me Lakwed TV. Amaro neno amaro neni post keken pien aneno ma kome. Nen calo jo mapol bene tye calo an pien gimiyo acel me yabo neno anyeri kome ki kome keken. Pi jo ma tye ki smartphone ol twero bedo ki kare me neno ngo ma en tiyo. Lutwa, gin ma pire tek ene gin ma tin lutino megwa tye ka timone. Ka twere, ye buto kec ento nongo latin ma megi tye ka nongo ngec. Ngec ma tin lutino tye ka nyutowa ni oto keto yomcwiny i cwinyi, dwoko gen i kom lim ma nongo in itye ka ketone i kom en bene. Leb munu, ka latin loko, lawot tugi gonye ni akuman. Eni-ni lawic magi me cito neko gweno gang? I ada, amito awacci ni meno, cukul eni genwa pud tye iye, genwa tye matek adada. Ni meno i kin private schools ma tye i Bungoma Sub County, abiwaco labongo lawic ni meno pud dong tye. cukul ma tye ka perform maber adada. Wadongo cingwa kong wapwoyo luloc me cukul man. Oweko i nino ma kitye ka cako cukul eni atye, awaco an abedo tye. An bene abedo tye, abedo welo awor madit nino enoni ma atye ki awaka dok ki gen ni meno gin ma bwongo tye atye ka gomone i anyim i first sitting pa joni eni ni watye ka piko first grade keken ni meno although wang obedo tye i mwaka ma gin gucako keto P7 ni meno obedo maber pien ka waneno foundation ot bedo matek ki i foundation ka man ko foundation eni weko en bedo ki akalakala mo ebedo ki liye keken ni got ma kionyo piny lok ma ocung i wiye pe opoto wa kicel mo. Waloko kitwa, wamaro wunu kwan pien en pud odong gin acel ma twero loko kit mo keken ma wan watye kwede. Ka ma itye iye-ni, pud kwan en aye twero kwanyone woko idwogo ngat ma pire tek. Very good. Eh, lutela gucul lok acura kuman. A very good afternoon, you are listening to the latest news bulletin on Ventros FM by me, President Maro and Desmond Ran. Today is Saturday, the 2nd of December 2023. We are news in detail. The director of Ventros Fumato the power that the creation of London from K1 started from 8 in the morning to 3 p.m. Please come and take permission for your children in the school campus. For more information, you can call 0777 888 444. The IP of Vengros Manuel Apara, that is the speaker for Girls City. Please come and pay your child a tip and the teacher's office. But ma'am, no school fees are requirement. On Spanish, Vengros Nursery and Primary School at Competition in term 2, ranked in Uganda, Kenya, and Tanzania, where Tanzania was the winner. On business news, Vengros Sophia Barman Ola customer that are selling good brown bread and affordable price. Interested customer can call 0 777 888 444. At the same time, your payment vendor, yeah, Barman Ola customer that are selling good bread and Please come and go. Please come and come. Thank you for listening to what me praise Namaro and those more. Don't join the station from Game FM. Bye bye for now. Man jo okene nongo pud odung kun nongo tye ka dwoyo i te tyen ata ata gi wek dong cen bed i byel kod kany byel kod FM ga oh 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 eni dong ba ka pud latin ikwano ka mapat angeyo ca ni wa in bene ii tye ka nget me ngo muweko atero latin wa laliya ka ca Very good. Wan lawang acelu ka ka ma itye iye, ka ka mo keken ma itye iye, kong ki bung cingo matar ki jira malo ka wajolo wunu kong dong bot kaca. Thank you, my beautiful young daughters. Love is love. Sing. Lutino mito gin Lubanga, ento condition-ne nwa nwa. Lutino mito gin Lubanga. Can you sing with me? Bus. Sound it. Amito tam ki bot wun weng bulu. Otita kace bal ojolo. Ma kigwoko i buk madit me jolo. Kace can obedo bal, obedo ki cira, obedo ki pwola, in abila. Itemo jami weng pe bino, itemo yenyo lim tetek pe tiyo. Amino loyo puk-ki kaka yen agada. Did the play? Ero wang min lutino bedo koko, lutino weng myero amina. Lapiny oloyo puk-ki kaka yen agada, ket mora. Sound it. Ero wang min lutino bedo koko koko, lutino weng myero amina. Lutino myero gin Lubanga, ento condition-ne nwa nwa. DJ. Lutino myero gin Lubanga, ento condition-ne nwa nwa. Ma kigwoko i buk madit me jolo. Ka ce can obedo bal, obedo ki cira, obedo ki pwola, myero abila. Thank you very much for supporting girl child education and everybody. Are we ready for more entertainment? Give me the vibe. Everybody. Can you sing? Ocamo sona odong tye. Last night I had to step in the club. I got some chick, show me love. She got me all so. Started digging in my pocket for her to give me some bucket. Give me that one, So thank you. Ah, opyem tye. Ah, ka wutye i pyem lwak dok ajwat mo acel kine ma joni tye ka yubbe ni, wan wiya lokke ca me peda. Eh, wek pe igo anongo nyam cudan mo aboro bor mo yan ka dong pe iromo cwalo abor dok abora. Eh, DJ let's go. Jwat acel keken ni, acel keken. Eh, atye mito cing moko malo lung inge winyo. Hello, Maya. Eh. Ai papa. nyinga Ojara Lutada, atye won kom me adek me Bunga Tira kit ma wuwinyo giwaco. Gipwoyo ladit MC, ladit MC. Amito awac botwu lubunga tira, Vin Cross obino bino ma kome pe me cito ka mo. Dok jo muyabo gang kwan-ni jo ma tye ki ngec. Director-ne ma wun wungeyo-ni tye ki ngec mukato kakare ma en koni waloko i nyimwu wun wuneno. Omiyo i nino ma gin owacca ni gin gimito yabo gang kwan kany cito wuwacci pe. Gum dong opoto matuku bot wun luco pe ki lwak me bunga tira. Ma an amwoful i kom jami ducu ma gang kwan onongo bedo ka timone. Dok aneno oneno lupwonye obedo ka nyute categories aryo, gin weng adi acel, en gang kwan pa ladit acel-li tye laco kwica, en gang kwan acel-li en aye jange en, ento nying en opokke, ma kany-nyi gilwongo ni Vincross, ma kwica gilwongo ni Future of Hope. Wukel lutino i Vincross kany i mwaka manyen, wek pe obed ayelo wiwu ki wot. Ka itye ka culo kwan, Ket cwinyi ma nyimmi. Eni pud rep mada. Ket cwinyi ma nyimmi. Ma nyimmi ni bitimo ngo ma nyuto ber ee ibedo ki gino mo ma keli lim. Ti winye we. Ee, ka ber inongo ni jo okene ka to otime boti nongo koko tek gama koko. Amito kwanyo kare man me lwongo Director in charge of Human Resource, Ajoli tutwal. Me ka wang lutic me cukul kany, an ajolowu ducu. Dok awaco itwu ni wubed ma cwinywu nwang. VINC eni Vincent then ROSE Rose Vin Cross so Vincent and Rose eno ni aye nying kit ma nying cukul obino kwede pi tyen lok ango muweko nying cukul obedo kumeno? En aye kare ma wan okwano, kwan obedo tege tege mo ma konye pe. I gang ma wan oa iye ni cene peke. Lunyodo eno ma wan omiyo nyinggi ni ene gubedo ka cane ka culowa. Dong ngati mo keken mutimo gin mo maber i kwoni, tye yo ma in ipwoye kwede. Iromo wilo ite cabun. Onyo cukari. Iwinyo lutino anyira ca mukene gilwongo ni man cukari na. En yo ma wan wapwoyo kede lunyodo ma gukonyowa. Kadi wa in bene tye yo mo ma nongo ipwoyo kede lanyodo ma in en okonyi. Wii po pire. Gini eni aye oweko wacako nying cukul i kumeno. I i acakki onongo wakato ki nying wakato ki cukul-li wan aryo keken. Neno eno ni, kare ma wacato nenowa ni bot ominwa acel Honourable Osama Amidi, ci Amidi owacci adada ni an bene onongo nenona tye kenyo. Ento dong pe abicanowu ni waloko nying cukul-li wek obed kite wan weng nongo wabedo iye. Dong watiyo ki nying ma wun wukatti kwede-ni keken ni dong waketo lok ma wuloko i cawa-ni coc. En oweko nying-ngi dong omoko kumeno. An alego Osama Amidi kacel ki ladit pa Bitek gubin kany wek. An dong kite etic okwero nyutowa ni wan dong wabinyuto giwa kong dong kenwa. I cukul kany watye ki lutic apar, lupwonye tye abicel, lutic ma pe ki lupwonye tye gin angwen. Watye ki Honourable Osama Midi, en tye Director in charge of General Administration. En loyo jami weng ma lok kom kit me loyo dano, loyo lutic ki jami mukene kono gedo kono ngo gini weng woto ki cinge. Watye ki Okot pa Bitek, en tye in charge of finance nyo financial administrator, en loyo lok kom cilingo ducu, ciling ma donyo adonya nyo ma kato akata. Watye ki schools aryo, acel tye laco, en position acel-li eni ene bene watye kwede kuca. Mitiwa me cako cukul-li onongo obedo mere ni wakel kwan cok ki lutino matino tutwalle ma nongo pe giromo wot ka maboco calo wa Pany Ikworo nyo Lukome nyo gicito wa Bunga Tira. Ci dong i tamwa wawaco i nino man onongo wacok ki yabo gang kwan walwongo kacokke. Wamiyo tam ki lunyodo ni wan wamiyo yabo cukul ocakke ki i nursery K1 ogike P1. Lunyodo wa pe cukul wek ogike P2. Ci wawaco dong ayela pe wun dong wukeliwa lutino. Amito pwoyo lunyodo mukene gubedo ki gen i komwa mukato kakare. I kare ma dong wacako ot eni nongo bene pud pe waguro wiye ento opic dong tye twolo, gucako culo school fees. Tye lanyodo acel ma gilwongo ange nying latinne gilwongo min Amet, min Amet, min Amet tye kwene? Ee, min Amet. Eyo, min Amet gubino gu clearing school fees onongo pud pe waguro wi ot. Eni bene oculo school fees otyeko ma onongo pud pe waguro wi ot. Mapat ki pwoc kit ma wupilo kwede wiwa tin-ni, wuweko twon banya i kwowa madit. Wele me awora amito wacci bene ni miti ma wabino kwede en ni me kelo cukul obed cok ki lukin gang ki culo wel mayot. An amito wacci cukul fees wabedo ka charging alip pyerabic pyerabic, uniform ciling alip pyeradek pyeradek, sports wear bene kumeno. Ento gin ma watimo Dano obedo atamo ni dano dok obedo awaci wan otic tiyo loc pien wan okwo uniform ki sports wear wakelo i gang kwan. Ka in itye ki cente me culo school fees o weng lawang acel ci iwaci ci cente me uniform pe owaci i kin uniform ki sports wear in ikwany acel icit kwede pe icul pire. Obedo ka time ciling mo adwoka adwoka cing lunyodo i mwaka li en mukato ni. Nyo i mwaka en ma dong tye i tum-mi, obedo wa i alip miya abongwen ki pyerabicel. Ka onongo ni wabin ki miti mapat, onongo pud con twatwal itwa me dwoko ciling eni dong ni odok cen. Nenowa pat. Gin ma oweko wayabo cukul, watamo ni lutini eni weng dong bedo calo lutinowa. I i anyim ka an calo Joseph atye ki latin, Ka latin-ni eno-ni onongo latin mukwano i Vine Cross, latin-ni eni obineno wai eni man latin a director wa i anyim bikonyowa. Tyen lokke ni family wa onongo dong tye malac. An amito wacci watye ki yub mapol pi eni jami ma wuneno ni pud watye ka timo gin ma kilwongo ni sketching. Pud kom tic rom ma pe wayabo. I mwaka manyen watye ki yub bene ni wape pud ki ngom kany ento ka ngat ma tye ki ngom malac obino i cukul wamito ni ka twere wabed ki cukul farm. Waneno lok me requirement myero dano ocwal anyogi ca mukene tum oit wa i cukul moko. Ka wayabo ka mo wapango ngom ka mo ma wapuro iye. Wapito iye anyogi ki dong gwok gwana. Cen gene jami ewini konyowa. Konyo cukul ka dong jami ma wun wukelo akela ni otumo i store pa cukul nongo jami acama tye. Gitye ki uniform. Mic moni me uniform-mi dong wa i giko. Gin ma dok wabitimo wek onya dok i cing lutino en aye lok me war. Wabimito wawil pi war obed dong madwong ata i opic. Samuel nyo Kwed TV, Lunyodo kite ni ca awecowu, yub pi oyubo madit ma wanongo ni pe waromo nenone anena. Yub pi cawa li eni ma an atye lok-ki, luwediwa mogo ma tye woko kono i Canada kono kwene gitye ka nenone live. Ka icito i Google i YouTube ibinongo en ma an atye lok eni i cawa ni timme. So eni director me kilwongo ni Lakwed TV. So jami ma wan watye ka timone eni weng tye ka posting me yamo dano ma tye ma pe kany tye nene anena ki i internet. Mito miyo me pwoc ki dul me Lakwed TV pien ni obino bene pud en odong tye ni lawor nyo tye wa Kitgum muwacca cwinya oballe tutwal awaco ni nyo eromo bwole wa ento en oo mine pwoc tutwal. Amito ka ma family pa the late Obara tye iye ka gwok angeyo ni tye gang ki aa malo. Atye neno aryo tye kany gin tye ki peko me two gitye i ot yat ma tye kwedgi maber. Bed ma loko ni ka ineno ka ma dok kipuro manok ki i nge kema ca-ni gumedo wa keny pien guwaco ni gineno kit ma cukul tye ka dire kwede. Ka pe gimedowa kabedo ci romo bedo ayela, ci dok gumedowa kabedo meno. Ma i kwer me mwaka manyen, ka dong wabedo ka mading kuman, nongo bar kunu wangeyo ni dong otyeko loto pien dong wapito. En aye gin maber ma gin gutimo. Ma peya bene amedde ki lok ma mera, amito pwoyo nying lunyodo ma atye atir kany, amito aye apwogi. Aca Christine, pe angeyo ka kome tye. Watye ki anena Irene, romo a malo. Woko rac Francis, lamwaka Lucy, Eric Mubere, ki Akena Vincent. Pe angeyo ka gin weng tye. Eni aye lunyodo ma gucung kedwa ma pud peya gang kwan bene dong kilwonge ni gang kwan. Ma gubino gupenyo tamwa ni wun wumito yubo ngo kany ci wan waco wamito yubo gang kwan ci wel school fees dong omoko ci owaco ni tye ci gucako ma cul and guwaco wa history me kabedo eni ni gang kwan oto dong adek kany ka megwa ni dok oto ci dong bedo me angwenne. Ento lunyodo ma maro kwan guyelle i yo ducu ni lutino gubed i gang kwan and bedo ki gang kwan eno ni obedo very expensive ki lunyodo ento okonyogi tutwal pien latin ka pe okwano I anyim dugo gin marac tutwal i gang mukene bene iromo ringo gang dong iweke. Ento ka in imine kare en okwano ci dugo gin ma pire tek bote. Dong amito waco ki wan lunyodo eno ni weng ngat acel acel myero onge ni kwan obedo calo cuburia ma wan watero kwede gang. Cuburia ma wan watero kwede ki iye leng tutwal and jami iye mit tutwal ento nge col and deno can. Angeyo obedo in lanyodo eno. Myero inge ni bikato ki tekare matek i kare me culo kwan. Ento ka nino oromo, in ibibedo ki yomcwiny. An macalo an pe atye ki lok madwong tutwal, ma pud peya agiko lokka. Amito miyo bene pwoc ki jo ma gwok kato kene pe gibedo lwongo nyinggi ento dul me bol icuk mapatpat ka gwok wutye i kinwa kany. Amito wamiwu pwoc bene. Ento pe angeyo ludito moni tye gin adek angwen gitye kany co kede opilo nyo tutwal weko obedo tye malo. An apwoyo tutwal wek wajol won komwa madit en dok dit neno bene kome bene dit. Wona me tipo, amoto i wel lega, Ladit Vincent, man obedo jirani macok tutwal, ento pien dano loko kabedo manok, en oloko an bene aloko, apwoyi matek tutwal pi pwony ma in imiyo bot lwak pa megi, amito apwo karan me pwonye ki yot kom, amito apwo won kom matek, man eni my senior obi, apwoyo ladit won kom, apwoyo gwoko paco. Amyero apwo won kom acel me adwol man. Won kom man wagwoko cikkewa, omiyo ka in ipenyo lupwonye eni-ni, standard ma won setting ni lapwony wek opwony latin maber, nongo mitte ni myero in i motivating lapwony maber. I motivating lapwony nining? Nongo in iculo lapwony promptly. Omiyowa pe kato nino adek. It is a must and it is a culture pa megwa ni i nino adek ducu nongo waculo lupwonyewa. Omiyo wun wuneno lutino tye ka performing. Rwom me performance ma kany, speech ma wun wuneno lutino eni miyo, ka in iwaco item cukul mukene pe giromo miyo kodi speech eni. Man ducu bino pien ni watamo ni wami Pwonye i rwom ma malo kun i wel matidi. Wan macalo Board of Directors, amito apwo gin aryo pien guketo gen i koma ni an abed won kom ma megi. A Wabedo kare ki kare me timo evaluation me neno kit yub ma megwa tye kwede me dongo cukul. Yubbe wa tye nining? An wan yubbe wa dong tye lamal. Pe dong watye neno eni ladit won kom. Amito imok caden tin watye waci kany lutinowa ma gupenyo peny macek me weko primary ki PLE wun wubiwinyo wubedo record i Gulu district dok lutinowa ducu ma wan wabicwalogi me penye class abiro gin weng gunongo first grade pien dong wayubbe i rwom malo. Watye ki kero me gamo ludiro i rwom mo keken me neno ni gumiyo pwonye i rwom ma malo. Watye ki neno ni ka lutinowa dong obedo i rwom me kilac abic, wayub ka ma nongo lunyodo ma gitamo ni lutino buto abuta i gang kwan nyo kit me boarding obed tye. Man yub ma dong tye, wabineno ni waketo boarding section obedo tye pi lunyodo ma tamo ni latinne obed i boarding. A Watye ki yub ma Director in charge of Finance owaco pien watye ki lupwonye kany. A Lupwonye eni pole weng gipango odi kine ma cokcok ka eni. Ci watye ki yub ni myero wa accommodate lupwonye wa cok ki school. Ci i mwaka manyen watye ki yub ni ol lupwonye acel onyo aryo wakel obed cok ki school kany me konyowa ngiyo school me konyowa neno ni lutino o con onyo bal mukene pe otimme onyo me reducing costs i kit me me gine me kwan. Man en aye atamo ni myero awac ki wun macalo lunyodo. Pi kor Yecu Kricito tye pa Lubanga. Lubanga ber kare ducu. Ka Lubanga ber, omi nyodo. Omi latin makwiri, omi latin maber, omi cwinyi yom, dong ci maber por Lubanga, litino pa Lubanga. An amito kwanyo cawa man me pwoyo pi woro madit Wonwa me tipo. An abuto woko weng i mar pa Kricito. An atye ki lok aryo keken, en lok me acel aye bedo pwoc. En lok me acel, amito ni apwo directors me cukul man. Amito pwono cukul man. Atikane, amito apwo our board of directors gin adek-ki ducu me tamo ki wigi kengi pien gin pe anywali me bunga tira lwak wa myero wic eni. Ento me tamone ni cukul eni myero waket bunga tira. En atamone me acel nongo gin omaro wan lwak me bunga tira. Me aryo nongo gin otamo ni meni ki med rwom me pwonye i gangwa ocit lamal. En apwoyowu iye me kaka lwak me bunga tira ki me lutela kaka lutela me bunga tira ducu. Apwoyowu matek atika tika tam eni. Ngat mukeli gang kwan Ngat eno ni ngat ma paro piri, ngat ma laremi matek mukato akaya. Apwoyowu wun board of directors, apwoyowu ki cwinya ducu. Amito pwono bene i rwom ma kwer eni tye kwede, pe tye i rwom me tuku tuku. Amito jo ma woko gin owil leb man eni. Sincerely, I want to thank very much. This, I could say, has been the best and the most ever organized graduation assembly I have ever constituted and graced as the guest of honor this year 2023. And in a very special way, I want to thank these stakeholders in particular, the board of directors, I want to thank the teachers. As it is, this is in line with the government agenda of 2040 and the Sustainable Development Goal 4 that we need as the educational stakeholders. We uplift and we embrace inclusive education all over the globe with a standard. I mean a forward Standard me graduation ni ti le mana mal ti rwom me city pe ti rwom me te dero bot wa kany apwoyo matek mukato kare. Atumu kede munu awe ma naka yang an kilwonga macalo wil awora i graduation i mwaka ni. Graduation ma dong aneno rwom me ti rwom ma lamal muloyo weng ma gilego iye wa lega kityero bot Lubanga en aye obedo graduation ma kome leng. Me acel, lapwony obed lapwony ma nen ber i wang lutino, ma nen muna i wang lutino. Pe latin pud ocako neno welo enu, latin owiye ki minne ki wonne ki jo agang. Koni ka dong cito i gang kwan, omyero ocit lung lapwony ma ngeyo pwonyo, ocit lung lapwony maleng, lapwony mager, lapwony ma pe lacilo, lapwony ma langono. Eni en aneno tye i kom lupwonye ma megwa me Vilcross-ci, lunyodo aloko lok goba. Ka lok goba kor dong ci maber ipwo. Man aye dongo lum ma wan omito ni obed i eriawa. An ma oo kany alok, aneno piny olokke o. Ki dong wun lunyodowa ma jwiwa waballe kudu i kin gang kany, tye aneno pat ma pe wacce. Kong wune kong calo Cecilia gi kene kong. Ene aleng ada ba. Eh? Koni ka in wun tek dano neno dok tye pat ada. Ka in aryo. Kene kong calo ma angeyo kong, ma ata amalo kong. Itye neno ne, tye ma pwonye kelo. Tye ma pwonye kelo. Amito apwonyu wun lunyodo me maro lok me pwonye. Gin ma pire tek en aye dong pwonye. Omiyo amito alegwu, cukul eni wan dong oneno macalo lutela licok ka i rwom me sub county naka nen won kom ma megwa me adek owaco. Wan oneno maber Karan me pwonye ma megwa bene me Sub County owaco, Wan tic pa Lubanga bene guwaco ni cukul eni tye cukul maber, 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 maber ma pud dong tye dong en aye dong myero awaci tye role model ki botwa kany. Tye lanyut. Kong pe otuko cingwu kacel ma ee. En aye amito lego wun lunyuto i mwaka manyen wamito cukul eni opong woko ki lutino. Amen. Lunyodo ati ma pud tye ki tong dano i komgi i mwaka manyen ki mukene ma pud tye wamito kanyo pongo kadi ma dong oyubo po woko. Angeyo ni nongo labade tye gang. Wutye winyo ne? Lutino weng ma kibigengo ki cak ma dong gimito cako ngeyo piny kiketgi dong i piny kus. Wutye winyo ne? Lok meno odonyo lunyodo adi ki jo muteggi adi ma gibikelo lakwargi ki lutinogi i piny kus i mwaka manyen. Tere ca nen dok nen wun lunyodo-ni. Wapwony matek. Wukeny me lok ada-ni. Ka agiko lokka, amito pwoyo wun lunyodo. Amito pwoyo wun lunyodo. Wan watye ki lunyodo mukene i bunga tira kany ma ka dong iloko lok ka pwonye, nongo igudo kom kom en kikome. En amito nyuto lanyodo acel botwu kany. Tye dano mo oteggi ma myero dong obed me dong gang mot, pe myero obal wa cawa ni lok ka pwonye. Ento ka iloko lok ka pwonye, mar me ada, ladit dede olango ka ma tye, be a wek loko loko ni. Dong oako. Dong oako, pe biloko. Mar lok me pwonye ma pe dong wacce. Ki wun mukene eni mege, ki wun co ma tye kany-ni, apwoyowu adada. Wukar lekwu, wucul lutino i gang kwan. Dong akeca ni ka latin pa jii tye ka kwan meno ko, guto kec, lak ludok, cul latin i gang kwan ki pyem. Wutye winyo ne? Dano tye winyo ne? Ne apwoyo matek mukato kare ka naka ne director ilo dako pa the late dako pa the late lam ni en obedo lanyodo me acel me culo lutino kany dako pa the late lam ka malo kong wune twale pe ento director ocimo wai ni en obedo ki lunyodo me acel me culo lutino wa i gang kwan en aye me keco akeca ki dano keco akeca latin myero okwan myero apud kec latin okwan amen. Romo amito waco kuman, aneno jami ma cukul tye ka timone jami madwong mabeco i kit me rwom ma kombeddi wi lobo tye iye. Wapwoyo Tica me cukul Vencross me nyuto talent mapol wek obed i kom lutino. Lutino wa ka gitye ka dongo, gibedo waci dano ma tye i ot myel. Dano ma tye i ot myel ngom ca ngeyo nongo DJ acel, wer acel bene tye koko ento nongo style myele bedo papat. Pi jo okene nongo miti ibed calo abedo mot ka inam. Jo okene mito imyel lok oyotoyot, jo okene mito imyel mot, jo okene pe ye imyel kene, mito ipad lawote ka gilokke kweli kuk kuk kuk. So tye style lok papat weng meno eno ni talent. So mito ni talent ma tye i kom lutino wa ni myero ki grooming. Ento kit ma an awinyo kwede dok angeyo kwede cukule ni gutine madit ocung i kom ngeyo ngo? Ngeyo Lubanga. En aye ayom iye matek mukato kare o Director. Waweko lutinowa ka gidongo, wamiyigi ngec me gang kwan, wamiyigi ngec me ngeyo Lubanga ki lworo Lubanga, wek gudong gubed lutino ma konyowa. En aye ka watimo jami mukene i kom lutinowa, watimo ma rwatte ki te karegi, ki ma pire tekke wapito cwinygi wek gunge Lubanga i te karewa man me agikki-ni. Apwoyowu ka wubiwinyo lok eni. Lubangawa, i nying Yecu, in iket cingi iye ilony. Mi gummi iye, wek wati ki jami egini ducu Rwotta ki Lubangana, pi wek wacung i lok meri ma pire tek. Amen. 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 Amar Rwot Melissa Praise. Yo nge lapyem Jackass. Daniel Sira. Ma Rachel, lunyodone, eh, ka iwinyo mot Lagum Sandra. Okulu kany obedo pat tyeko kwan ki nge to. Masika Patricia. Masika Patricia. Masika Patricia. Ahmed Jordan Cruz. Ahmed Jordan Cruz. Atye toko twange mo.